Tapos bola punta. Sa SMB, Cortanyo. Ito, diba, number 11. Mata. Si Marpol. Marpol ngayon. Marpol to Bautista. Nagod, Marpol sa rebound. Cortanyo to Salting. Didiskarte. Tinira niya. Bautista na siya. Shooter bumukol. Nagod, rebound na punta kanina. Cortanyo. Tatakbo ang SMB. Dahil Cortanyo. Will drop. To Bautista na siya. Shooter. Inaglag. Mata. Shot and bullet. Cortanyo. Fake. Cortanyo. Nagod. Fire. Outlet. Mata. Nagod. Rebound na punta kanina. Salting. Tatakbo ang SMB. Salting yan. Salting. Nagpapadala. Will drop. Foul. Bautista yan. Foul. Bautista to Pascual. Pascual, didiskarte. Umangat. Nagod. Rebound. Mapupunta sa kanya mo rin. Nagod. Tapikan. Wala mapupunta kanina. Mata. Fake. Mata. Shot. Nagod. Wala napunta. Cabales. Cabales mo rin. Cabales. Bounce pass. To Cabales. Hindi nila niya. Nagod. Rebound. Marpol. Number 21. To Mendoza. To Bautista, na sharp shooter. Hinalagyan. To Salting. Back to Cortanyo. Sa gitna. Prado. Shot is the good. Mata sa rebound. To Bautista. Tatakbo ang Robert. Bautista ngayon. Steal para kay Cortanyo. 1-1. Cortanyo. To Mata. Lazy shot. Nakawala. Marpol pa rin. Fake. Marpol shot. Foul. To Cabales, bounce pass, Cortanyo. Cortanyo, didiskarte, itinira niya. Shoot, inilaglag, Pascual. Didiskarte, Sinerting, lazy rock. To Pascual. Pascual, inilaglag, Mendoza. Shot is sagot, Tyler sa rebound, ibinigay Cabales. To Salting, Salting, didiskarte, lazy rock. To Pascual. Sa kabilang dulo, Mendoza, back to Bautista, ada sa Alvinier, bumukol, sa ating sagot, rebound, tapikan, bola mapupunta kanina, Marpol, foul, sagot, rebound, Cortanyo, Cortanyo, nakawala, to Prado, inilaglag, ikot, tapikan, Prado, fake, wala yung bola, napunta, Mata, to Bautista, to Mendoza, outlet, Pascual, fake, to Salting. Back to Cortanyo. To Prado, 10 to shoot. Prado ngayon. Perimeter. Shot is good para kay Prado. Binalik. Salting, 10 to shoot. Salting ngayon. To Cortanyo. Fake. Cortanyo drive. Barawin sila foul. Steal para kay Mata. Steal para kay Cabales. Cabales. Inilaglag. Cortanyo. Kanina, igat. Salting. Outlet, igat, inilaglag, Cabales. Nagod, Mata sa rebound. To Bautista, tatakbo ang Aranes. To Pascual, igat. Sa Pascual. Labramonte. Labramonte ngayon, bounce pass, De La Cruz, back to Labramonte, didiskarte, inilaglag, natapik, to Imperial, 10 to shoot, Imperial tapikan, igot, to Rambal, Lobrera, didiskarte, foul, to Cortanyo, behind the back pass, Tyler sa ilalim, out of bounds, ngayon, to Marpol, to De La Cruz, hindi nila niya, nagod, sa kanya ba rin, hindi na ba, nagod, Rinalibita kanina. Ayan. Labramonte, nakawala. Bola napunta kanina. Imperial. Sante Guzman, mananalaga. Lady drop. Sa Santos. Homer, didiskarte. Buhut ataka. So igot. 10 to shoot. Santos, didiskarte. Hitinira niya. Nagod, rebound, napupunta kanina, Imperial, tatakbo ang Arnold, Labramonte, outlet, Santos ngayon, stop and bomb, Rajon, 10 to shoot, ikot ngayon, dumaan sa pick, bumalik, hitinira niya,
Shot is no good. Huli. Bola Bramonte. Kick out. De Guzman. Itinira niya. Shot is no good. Sa kanya pa rin. Pusalting. Didiskarte. Laser up. Huli. Didiskarte. Nagtuturo. Back to Ababag. Bautista. Dasha. Shooter. Bumukol. Shot. 3 na napunta. Kwarta nyo ngayon. Stop and bomb. Shot is good. Bumaan sa kick. Kwarta nyo. Tatlong bantay. Laser up. Shot Imperial. Imperial sa gitna. Dumaan. Hindi na na. Babag, back to Bautista. Bumukol. Back. Homel. Hilaras. Si Bautista nakawala. Lato to. Still para kay Pule. Pule ngayon. Tute Guzman. Laser up. Shot is good. Shot is so good. Pule sa rebound. Big. Shot. Shot is good. Kwarta nyo. Inbound na ball. Ibinigay. Igot. Shot is so good. Rebound. Igot pa rin. To Tyler. Shot is so good. Rebound. Nakuha nila. Bagus lang yan. Tatakbo ang Arawork. Bautista. Dasha shooter. Hinilaglag. Mendoza. Shot is. Sabales. Pagitna. Bounce pass. Cordaño. Shot is shot. Rebound. Napunta kanina. Igot. To Cabales. Cabales ngayon. Cabales. To Salting. Sa ilalim. Salting. Hitinira niya. Shot is good. Huli ngayon. Humigot. Hitinira niya. Shot is good. Sinubusan. Cabales. Bumukol. Shot. Rebound napunta kanina. Mendoza ngayon. Mendoza. Laser up. Malakas. Pascual. To the rescue. Santos ngayon. Bumukol. Sa malayo. Nagod. Out of bounds. To Pascual. Turn around. Shot is good. To Mendoza. Open 3. Shot is no good. Rebound pupunta. Pires. Good. Cabales ngayon. Oh my God. Inilaglag. Santos. Malakas. Tabon. Cordaño. To Tyler. Perimeter. Nagod. Rebound. Good. Cabales the ball. Looking for the open man. Uli na rin. Cabales. Sa gitna. Tyler. Shot is no good. Power rebound para kay number 21. Pule. To Mendoza. To Ababag. Laser up. Shot is good. Cordaño. Pabandang tira. No good. To De Guzman. Didiskarte. Inilaglag. Ababag. Malakas. Rebound. Cabales. Holding the ball. Looking for his teammate. Cabales. Cabales pa rin. Cabales. To Igot. To Tyler. 10 to shoot. Cabales. Natabigan. Pascual ngayon. Pascual. Raise up. Sabi good. Para kay Pascual. To Igot. To Igot. Sa malayo. Igot. Mendoza. To Pascual. Pascual. Didiskarte. Itinira niya. Nago. De Guzman. Hello Pereira. Radyo lang magdilingon. To Salting. 10 to shoot. Cordaño ngayon. 5 seconds to shoot. Inilaglag. Tyler. Di tatama. To Pascual. Pascual. To Mendoza. Mendoza. To Miguel. Perimeter. No good. Pules. Sa good. Cordaño. Cordaño ngayon. Cordaño. To Lobrera. Ronjon. Back to Cordaño. 10 to shoot. Nakawala. Foul. Cabales. Sa malayo. Shot is the good. Rebound the ball. Miguel holding the ball. Ibinigay. Mendoza. Mendoza ngayon. Mendoza. Open 3. Bang! Cordaño. Inilaglag. Cabales. No good. Cordaño ngayon. Cordaño. Nagpaniya. Bitinira niya. To De Guzman, back to Pascual, sa gitna. Lumusot, itinira niya, lagos, rebound, Tyler. Outlet, rebound, bounce pass, Cordaño, goal, Cordaño. Back to Pascual, kick out, Mendoza, 4-3, bang! Susalting. Abulin violation. Miguel, 4-3. Statis, Pule, sa rebound. Miguel, itinira, lagot, rebound na punta, kanina, Salting. Foul. Ronjon. To Cabales, back to Lobrera. Break. Lobrera, shot. Shot is good, Ronjon.
De Guzman. De Guzman yan. To Pascual. 10 to shoot. De Guzman, di diskarte. Yun. To Cordaño. Cordaño ngayon. Susubok sa malayang mga Mahal Cordaño, 3 points. De Guzman, to Pascual. To Mendoza. To De Guzman, 10 seconds to shoot. To the goal! Bang! Mabilis na bawi para kay De Guzman. Lobrera. Rondon. To Cordaño. Nagabit. Goal ito. Pile. To Mendoza. Ang bilis. Laser up. Pile. Goal ball. Kids. Huwag kayo tumalong pa kita. Pule. Pule. Mananalasa sa ilalim. Foul. Hitinira niya. Sabay pulit. Baba sa dalawa. Cordaño. Calabrera. Back to Cordaño. To Salting. Calabrera. 10 to shoot. Rondon. Tumukol. Shot is a rebound. De La Cruz holding the ball. Looking for his teammate. Nakita Mendoza. Mendoza ngayon. Mendoza. Sa lobos area. Tule. De Guzman sa ilalim. Hitinira niya. Pategut. Tabla tayo. 465. Cordaño. Calabrera. Constantine. Sa ilalim. Cabales. Pendog. Tule sa rebound. Holding the ball. Looking for his teammate. Tule. Tule pa rin. Tule. Cabales. To Cordaño. 10 to shoot. Cordaño. Bigis Conte. To Pascual. To Mendoza. Mendoza ngayon. Mendoza. Score. Deadlock 65. De Guzman ngayon. 10 to shoot. To Mendoza. 5 seconds to shoot. Bounce pass. In on the ball. Shoot. De La Cruz. Inilaglag. De Guzman. Right pulis. Double shoot. Right pulis. Labang na ng dalawa. Ang Araro. Cordaño. Cordaño yan. To Cabales. Cabales. Bigis Conte. Inilaglag na. Shot. Ibang kabal pa rin. Pule. Pule pa rin. To Pascual. Perimeter goal. Shot is agad. Cordaño. To Cabales. Logo. Rebound. Napupunta kanino. De Guzman. Pule. Pule. Nakawala. To Pascual. To De La Cruz. Pule. Ayun. Sa sentro. Shot is agad. Baba sa dalawa. Mendoza. Pule. Tinggal mo! Hit on the ball, Pascual to Mendoza. Mendoza ngayon. Isip, okay mo Macnes. Cabales. Bigis Conte. Ibigay, Rondon. Lobrera. To Salting. Salting, nakawala. Side step yun eh. Isip, mga Pascual. Pascual ngayon. Pascual to Mendoza. Mendoza. Katabi ka, napunta. De Guzman. Hindi na ito. Cordaño. Rondon. Lobrera. Laser up. Double shoot. Baba sa isa. In fourth quarter. De Guzman sa lobos area. De Guzman. De Guzman bumanggat. Back. Gago hindi pwede magawa sa 73 under.
Pangalawa, pagkakar, Guzman. Shot is the net rebound, Zabales. Pass pass, Cabrera. Roger, outlet, 13. Outlet. Pascal. Shot is good. Ferdinand, Rajan, Cabrera. Cabrera, Cabales. Sabargian, didiskarte. Kick out, Cortano, 4-3. Shot is the net rebound. Ganda sa rebound. Cortano.